Na hetuṃ sahetukaṃ saddhammassa upanissayapaccayenā paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya ṭhānadīti. Saṅgahaṃ bhindati kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya ṭhānadīti. Saṅgahaṃ bhindati kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggāsabalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhumā vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthu purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu na hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu sahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotā dhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu purejātaṃ vatthu na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā, purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā, purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā na hetu sahetukā khandhānaṃ, pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ odātassa, gotrabhūmimaggassa odātamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā na hetu ahetukā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagānīkā, sahajātā na hetu sahetukā cetanā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgānī nānāṭṭhagānīkā na hetu sahetukā cetanā, vipākānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagānīkā, sahajātā na hetu sahetukā cetanā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgānī nānāṭṭhagānīkā anahetu sahetukasīlena. Vipākānaṃ anahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa, nahetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sāsanaṃ nānāṭṭhagātikassa jānaṃ nahetu sahetukasīlena. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe nānāṭṭhagātikā nahetu sahetukasīlena. Vipākānaṃ nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nahetu ahetukasīlena. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe nahetu ahetukasīlena. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayotīti. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetu ahetukāhārā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe kabaḷīkāro āhāro, imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Nahetu ahetukā indriyā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe rūpajīvitindriyaṃ khandhatā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkaraṇe. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkaraṇe. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā pacchājātā sahajātā nahetu sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe pacchājātā nahetu sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā purejātā pacchājātā sahajātā nahetu ahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe nānāvatthumhi vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejā Viññāṇañca cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, na vatthumhi hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paccayānahetuṃ sampayuttakatakkhandhā, purisaṃ tassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchātaṃ purisaṃ tassa ajjhattapaṭisallāgaṇe, vatthumhi hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purisaṃ taṃ vatthumhi hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko eko khandho, tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallāgaṇe, na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ, na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa ca, na hetuṃ ahetukassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko eko khandho, tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo paṭisallāgaṇe, na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ, sahajāto na hetuṃ ahetuko eko khandho, tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ nissato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetuṃ ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, cakkhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vatthuṃ na hetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā na hetuṃ ahetukā khandhā, purejātassa kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa purejātapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ tassa na hetuṃ sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ, sahajātapaṭisallāgaṇe vatthuṃ na hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ nissato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetuṃ sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthuṃ purejātaṃ vatthuṃ na hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko ca, na hetuṃ ahetuko ca dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto na hetuṃ sahetuko eko khandho ca vatthuṃ ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallāgaṇe, na hetuṃ sahetuko eko khandho ca vatthuṃ ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ, na hetuṃ sahetuko ca, na hetuṃ ahetuko ca dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ, sahajātaṃ na hetuṃ sahetukā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe pacchājātaṃ na hetuṃ sahetukā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ပစ္စယော ပစ္စယာနဟေတု သဟေတုကခန္ဓာစ ရူပဇီဝိတိန္ဒြိယဿ ကဋ္ဋတ္ထရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ Ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, anantare cattāri, samanantare cattāri, sahajāte satta, aññamaññe ca nissaye satta, upanissaye cattāri, purejāte dve, pacchājāte dve, āsavane dve, kamme cattāri, vipāke cattāri, āhāre cattāri, indriye cattāri, jhāne cattāri, magge tiṇi, sampayutte dve, vippayutte tīṇi, atthiyā satta, anattiyā cattāri, vigate cattāri, avigate satta. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa ca, nahetu ahetukassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko ca, nahetu sahetuko ca dhammā, nahetu sahetukassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Nahetu ahetuko ca, nahetu sahetuko ca dhammā, nahetu sahetukassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Nahetu yaṃ satta na ārammaṇe satta, na sahajāte ca, na aññamaññe ca, na nissaye ca, na sampayutte ca, na vippayutte pañca, nonatthiyā pañca, nonatthiyā satta, no vigate satta, no avigate pañca. Ārammaṇapaccayā na hetuyā cattāri, na adhipatiyā cattāri, na anantare cattāri, nonatthiyā cattāri, no vigate cattāri, no avigate cattāri. Nahetupaccayā ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, avigate satta.